Kiv cuag no xwb lauj. Peb pab phooj ywg no peb tab tom es los xab dees tag, tab tom los noj su. Peb cov su yog cov pem no xwb. Tus tsho hnav tsho dawb no rau sab nraud kov tooj xwb. Noj mov na, hnub no. Noj mov. Tus neeg ej, tus no tus neeg ej, nws quaj quaj. Koj puas quaj lawm? Kuj muaj ntws si ntws si txhua hnub yog. Cas neb dua cov aub dua na. Tes noj mov. Thaij movie ces peb los noj su. Cov no tuaj no. Tus no tus, koj muaj tsawg xyoo? 15 xyoo los? 15 xyoo yom, 15 xyoo hu ua Mos yom. Lub npe sab dees Paj Dib. Tus no lub npe tiag tiag, Kab Lwm tiag tiag los? Hluas nkauj Kab Lwm, Nis no. Lub npe tiag tiag hu Nis yom. Ho lub npe lawv hu, lub npe kawm ntawv Kab Lwm los? Kawm mos tsi? Mus plaub los? Tus ntxhais zoo nkauj kawg na tus no. Thaij ze puas laib? No cov hluas nkauj peb coj tuaj xab dees. No, cov no peb tuaj ua neeg, tuav lub koob. Tag nrho peb leeg, tus no tsis yog phaj ej, tus no ua nab cus thiab. Ntau tus nam tso dub no, ob peb ntig nphau na, nrad sawv los ntuav ntshav, ntshav yog cov niag ntshav ib xwb. Hnub no peb yog puas tsawg leej nkaus? 11 leeg. 11 leeg los? Coob tas. 11 leeg na hnub no. Tus nkauj no no cov ntses tsis tau noj dua, cov ntses no ntses vias cas, ntses vias cas, nyob hauv thab les. Zaum kiag mas no, neb tsis zaum, neb zaum koj neb sab hnav ris ces zaum kiag hab. Peb cov ris no peb hnav tuaj mas hnav tuaj tus av. Ib pliag tseem tshuav ob peb thaij, nim no yog zaum av dab av. Tsuas yog ntawd hnav cov koj li, koj twb zaum ntej. Lawv ua tiag los. Kuv xav mas xav ua tag tag kuv tsis laib ua li no. Ua tsis. Kuv mas xav ua tag tag li. Nqaij npua ci, 219 thiab 220. Ua nraug Nyab Laj, ua nraug tus hluas nkauj Nplog. Kuv hais lus Nyab Laj na koj puas paub? Nyab Laj. Ib ntsis na, npaj saib tus hluas nraug Nyab Laj no. Kuv hais koj tias yog koj no ntshe tsis txawj hais lus yom. Hluas nkauj Nplog tus no. Npaj saib saib na nkawd zaj neeg saib nkawd ua li cas. Nws hais lus tim no mas. Yog nej noj mov xwb, peb twb noj mov, koj hlub nws no sab. Peb twb noj mov, hais rau lawv hauv los, kuj hu lawv los. Peb noj mov, txawm tus phaj ej no tsis zoo nraug los thiab tau ib tug neeg ej thiab na. Cov neeg ej thiab cov phaj ej no noj mov qab kiag lawm, txawm kuv tsis tau noj lawv noj xwb los kuv yeej tau li na. Qhov tias tus phaj ej no nws tsis tshua haib heev ces Tau tus hluas nkauj muaj ntsis muab nws tso tseg, tab khiav khiav los cov Facebook los xwb, sawv daws khiav los ua dab tsi. Tus nam tsho dawb dawb tim no, tus nam tsho dawb dawb tim no ua rau tus nam tsho dub dub pem no es, tus nam tsho dawb dawb no pas tab koj ua cas rau tus nam tsho dub ko nws los txog siav qhi los. Tus dub dawb dawb no ua rau tus dub dub pem no nchav zog, tus dub no txog siav qhi. Koj ua cas rau nws? Ua li ua xwb mog. Ua li, nim pas tab koj tias koj nyiam txiv neej no, koj tsis nyiam kuv. Peb cov txiv neej tiag. Qhia qhov tseeb rau tiag, nej qi muag soj. Tus no yog peb tus neeg ej, tus tom no tus neeg ej, tus tom no tus muab ntaus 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 ntuav ntshav ntawd ib. Ntuav ntshav, ntuav cov ntshav dawb es cov dej ntawd xwb os. Nws los los kua muag los muab cov dej coj tso rau nws thiaj ntuav ntuav ntshav. Xav ntsis neb ua ob zaj nrog ob tug no ntag. Qhab tuaj nroog tuaj. Ua Yij Neeb zaj ces Yij Neeb kiag, Yij Neeb yom. Koj zaj ces koj kiag xwb as. Kuv zaj.